Килеп тә әйттем, эшкә лә ҡуштылар. Сәләм, ҡыҙҙар. Сәләм. Ошо түңәрәкте буяһаң? Ҡыҙҙар, мин килгәнде көттөгөҙме әллә? Әйе, һине генә көттөк инде. Бөгөн мин Әбйәлил районы Ярлыҡап ауылында Мөлөковтар ғаиләһендә Нурзилә менән Ынйыгөлгә ҡойма буяшам. Ҙур, татыу ғаиләлә йәшәү күптәнге хыялым минең. Беҙ ғаиләлә ҡусты менән икәү генә. Шуға ла күп балалы типтәрҙәремдән көнләшәм. Улар күмәк, татыу, берҙәм. Эштәре лә ырамлы, байрамдары ла күңелле, балалары ла аҡыллы. Мине лә ҡолас йәйеп ҡаршы алалар. Ни әйтәһең дә, артыҡ бала булмай. Күмәк булғас рәхәт. Аш та тәмле, эш тә ырамлы, көн дә күңелле үтә. Иҫтәлеккә фото ла ҡала. Беҙҙең проектта фотограф ҡала эш итерлек. Ул һәр мәлде фотоға төшөрә. Шулай итеп, ҙур татыу ғаиләлә бер көн үткәрәбеҙ. Уларҙан аш, эш һәм күңелле һөйләшеү. Ә беҙҙән иҫтәлеккә фотоальбом. Әсәй ҡапҡаны буяғыҙ тигәс инде мин әйҙәгеҙ түңәрәк төшөрәйек тип идея тәҡдим иттем. Түңәрәк, сөнки ул бит инде бөтөн, беҙҙең донъя ла бөтөн, беҙҙең ғаиләбеҙ ҙә ҙур булғаны өсөн түңәрәк төшөрөргә булдыҡ. Өлкәндәре беҙҙең атай әсәй тип, бәләкәйҙәре балалары тип уйлаһаң була. Хәҙер аңланым. Беҙҙең дүрт ҡыҙ, бер малай. Улар күп түгел беҙҙең өсөн. Һәр береһенең үҙҙәренең тәүфиғы менән, үҙ ризығы менән, үҙ бәхете менән тыуа. Әнигөл әйтә, ҡыҙым, әсәй, нишләп һин мине иң һуңғы таптың, ти, мине беренсе тапманың, ти. Апайҙарым үҫеп сығып киттеләр, ти, мин бер үҙем генә өйҙә, ти. Тағы ла ише берәү табыр кәрәк ине, миңә иптәш булыр ине, ти. Иптәшемдән дә уңдым, балаларымдан да уңдым. Иптәшем уже 27 йыл ҡырҙа эшләй. Беҙ өйҙә балалар менән. Мин үҙем дә күп ғаиләлә үҫтем, иптәшем дә күп ғаиләлә үҫте. Беҙ күмәккә өйрәнгәнбеҙ. Ошонда килеп йәшәй башлағанда Рамаҙанға бер 3 йәш булған микән? Шул мәлдә беҙ 11-12 бала булып китә торған йәй көнө. Бер өҫтәл тултырып ултыртып ҡуя ла Лилия балаларҙы, уларҙы ашатып, шунан икәүләп ултыра торған. Миңә тағы эш ҡуштылар, Батырҙы ҡарарға. Юҡ, илама. Оп. Әсәһе ҡасан килә икән? О, әсәһе килде. Алһыу апай, һеҙ ғаиләлә иң өлкәне. Үҙем дә беләм, өлкән булыуы ул яуаплылыҡ өҫтәй. Өлкән апай булыуы әлбиттә яуаплылыҡты өҫтәй инде. Бер-беребеҙҙе ҡарап, бер-беребеҙгә иғтибарлы булып, бергә үҫтек. Атай-әсәйебеҙ, Аллаға шөкөр, беҙгә иғтибарҙы тиң бүләләр. Һәр яҡтап беҙҙе үҫтерергә тырышалар. Әлеңге мәлдә Никайҙы аҙнаһына 3 тапҡыр әсәй үҙе музыкальныйға алып йөрөй. Ул фортепианола уйнарға өйрәнә. Һәр беребеҙҙе төрлө түңәрәктәргә йөрөттөләр. Ниндәй мөмкинселектәр бар, һәр береһе менән ҡулланырға тырыштылар. Ә һеҙ бәләкәй саҡта нимә менән шөғөлләндегеҙ? Мин бейеү түңәрәгенә йөрөнөм. Һеңлеләрем кеүек һүрәт төшөрөргә лә йөрөй торғайным. Әммә мин сәнғәт яғына барманым. Медицина һөнәрен һайланым, фармацевт булып эшләйем. Ә ни өсөн барманығыҙ? Атай әйтте, ғүмер буйына бейеп йөрөп булмай инде тине. Шул әсәй булараҡ, әлбиттә, әсәйем атайымды нығыраҡ төшөндөм. Улар беҙҙе шундай иғтибар менән ҡаранылар. Һәр беребеҙгә бер тиң бүлделәр. Мин дә киләсәктә тағы ла бәпестәр булһа, иғтибарҙы тиң бүлергә тырышырмын. Һәр береһен дә бер тиң яратырмын. Бына Алһыу ҡыҙым, өлкән ҡыҙым, үҙенсәлекле. Ул һәр ваҡыт ошо йүгереп йөрөй торғайны. Ул әле лә эшләй башлаһа, йүгереп-йүгереп эште эшләй. Уҡығанда ла, тиҙ генә уҡыуын бөтә лә, и уйнарға сығып китә торғайны. Уйнарға яратты инде. Өлкән ҡыҙым фармацевтиканы бөтөп ҡалғандарҙа эшкә төштө, кейәүгә сыҡты. Олатай өләсәй итте беҙҙе. ҡатлы получается. Тын, тын, тын и чуть-чуть подлиннее еще. Ә был кемдең эштәре ул? Был минең һәм Айзилә апайымдың эштәре. Ә был кемдеке? Был Айзилә апайымдыҡы, быныһы минеке инде. Ә һин нимә төшөрөргә яратаһың? Мин күбеһенсә тәбиғәт төшөрөргә яратам. Был ер, ул анау ерҙәге ер инде, уны төшөрөргә маташтым, тауҙар, унда беҙҙең баҡса бит инде. Рөстәм, нисек? Тигеҙме? Так. Әҙерәк был яҡҡараҡ. Шулайыраҡ. Һул яғын өҫкәрәк. Әллә ошолай? Бәлки тағын өҫкәрәк күтәрәйек. Өҫкәрәк булһа, мында икенсеһен. Эйе. Тағын өҫкәрәк. Әйҙә ҡалғандарын эләйек. Һәр береһенә ваҡыт бүлер кәрәк. Һәр береһен күрер кәрәк. Нимәгә ҡыҙыҡһыналар? Балаларға мин журнал, гәзиттәр яҙҙырҙым. Әле лә ваҡыт бүләбеҙ. Улар нимә әйтә, шуны үтәп торабыҙ. Уларға беҙ нимә әйтәбеҙ, улар беҙгә шуны үтәйҙәр. Нимәне ниәт итһәләр, беҙ уларға шулай ярҙам итеп торабыҙ. Һәр бала үҙе тырышалар тип уйлайым. Тик ваҡытында шул ниҙе юғалтмай ғына уларға теге тура юлды өйрәтер кәрәк тигән кеүек инде шул теге үҙҙәренең юлын ярҙам итеп бирергә кәрәк. Улар тырышып берәй нимә эшләйем тиә, беҙ ҙә ярҙам итергә торабыҙ. Лилиә лә ярҙам итә, мин дә булышлыҡ итәбеҙ уларҙың инде тырышлыҡтарына. Нимә тегәһең? Рөстәм, мин ҡапсыҡтар тегәм. Нимә өсөн? Мин магазинға барғанда үҙем менән һәр саҡ ҡапсыҡтар алып барам һәм ошо ҡапсыҡтарға мин йәшелсә, емеш-еләк һатып алам. Сөнки минең уйлауымса, әгәр һәр кеше үҙенә ошолай итеп ҡапсыҡтар тегеп, магазинда пакеттар һатып алмай башлай икән, тимәк, беҙҙең донъя таҙараҡ була. Айзилә, экологияға баш көллө сумыуыңды ғаиләң нисек ҡабул итте? Әсәйем дә, атайым да, әлбиттә, мине ҡеүәтләп торалар. Бер ваҡытта ла юҡ, улай итеп эшләмә, нимәгә улайтаң тип әйткәндәре булманы. Нисек ярҙам итә алалар, шулай ярҙам итәләр. Өйҙә булғанда беҙ бер ваҡытта ла бер нәмәне лә ташламаҫҡа тырышабыҙ, һәр нәмәгә үҙ урынын табырға тырышабыҙ. Айзилә ҡыҙым мәктәпте алтын миҙалға бөттө. Быйылғы йылда бакалаврҙы Башҡортостан дәүләт университетының журналистика факультетын ҡыҙыл дипломға бөттө. Беҙ шуға барҙыҡ, ҡыуандыҡ. Уның үҙенә күрә үҙенсәлекле күлдәк тегеп кейеүенә, ҡағыҙҙан эшләп инде безотходный материал тигән кеүек. Үҙенең проекты бар бит инде, шуның буйынса шул тырышты инде. Үҙенсәлекле инде. Унда бер бала ла башҡаса ундай кейемдә булманы. Экология менән булышлыҡ итеүе, шул теге нисек һаҡларға, ниҙе, тәбиғәтте мин бик ризамын. Айзилә алып бара икән, теге экология ниҙе, ул ма дөрөҫ инде. Өйгә өлгөрмәй өлгөрмәһен, үҙенең эшен эшләһен, беҙҙе ҡыуандырһын. Һәр кемдең үҙенә күңеленә ятҡан эше булһа, ул ваҡытта уға донъя көтөү лә еңелерәк. Сәләм, сәләм, дуҫтар, ә миңә башҡорт блогерҙары ярҙам итәсәк. Бына Айзиләбеҙ бәләкәйҙән тырыш булды. Бәләкәйҙән ул һөйләп тора торғайны. Ошо ҡунаҡ килһә беҙгә, гел ул һөйләй торғайны. Ултырғысҡа баҫыр ине, һөйләй ине, йырҙар ине, бейер ине. Әсәй, мине мына ҡарап ултырырһығыҙ әле мына телевизорҙың экранында, мин шунда һөйләп торасаҡмын, тип әйтә торғайны. Аллаға шөкөр, ниәте тормошҡа ашты. Мына беҙ уны һәр ваҡыт ҡарап торабыҙ телевизорҙан, ҡыуанабыҙ. Нурзилә менән Айзилә һәр ваҡыт бергәләп киноға төшөрә торғайнылар. Төрлө ҡыҙыҡтарын төшөрә торғайнылар. Шунан үҙаллы көлөшөп беҙгә күрһәтерҙәр ине. Мына әсәй ҡара, беҙ шулай итеп төшөрҙөк, былай итеп төшөрҙөк. Һәр ваҡыт шулай итеп төшөрә торғайнылар. Маҡсаттарына ирешеп, Кәсим Дәүләткилдиев гимназияһын уҡып бөтөп, ҙур юғары уҡыу йорттарына уҡырға инделәр. Үҙ тырышлыҡтары менән, үҙ маҡсаттары менән шулай беҙҙе ҡыуандырып атай-әсәйҙе. Нурзилә ҡыҙыма килгәндә инде ул үҙе үткән йыл ун беренсе синыфты бөтөр алдынан Мәскәүгә барҙы. Бер проект бар, ни шул теге Рәсәй дәүләт ни буйынса Төркиәгә уҡырға. Беҙҙән кәңәшләште лә, беҙ риза булдыҡ инде, әсә ата. Шул, шунан имтихандарын тапшырып ҡайтҡан ине. Көттөк, көттөк, августтың урталары тейне. Ахыр юҡ, шунан барып Шул БГУга ҡағыҙҙарын биргән идек шул нидән, документтарын. Ике аҙнанан хәбәр килгән, кире барып документны алдыҡ та, шул Төркиягә уҡырға барҙы инде. Бер йыл уҡып ҡайтты. Оҡшай ҙа төрөксә һөйләшеп йөрөгәс. Айзилә, Нурзилә, мин һеҙҙе күптән беләм, ләкин ғаиләгеҙ менән танышҡас, бөтөгөҙҙең дә шул тиклем шәп икәнен белдем. Беренсенән, атай-әсәйгә рәхмәт дип әйтергә кәрәктер. Әйтәбеҙ рәхмәт, һәр саҡ рәхмәтлебеҙ. Сөнки ысынлап та, мына мин бишенсе класстан, мин туғыҙынсы класстан алыҫта уҡыһаҡ та, атай менән әсәй беҙҙең һүҙен тотабыҙ. Улар беҙҙең өсөн һәр саҡ ихтирам. Бер һәр бер эште лә улар менән кәңәшләшеп эшләйбеҙ инде. Атай-әсәйегеҙҙән ниндәй үрнәк алаһығыҙ һәм ғөмүмән әйткәндә улар ниндәй? Әсәй беҙҙең шәп. Әсәй Әйе. шәп эшләй. Уның скоростына беҙ беребеҙ ҙә әле барып етмәгәнбеҙ. Атайыбыҙ беҙҙең уйлап эшләй. Атай һәр саҡ Үлсәй, бер нәмәкәй ҡатырға булһа, үлсәй, үлсәй, бөтөн ерен үлсәп, шунан һуң ғына эшләй. Һәм ул тыныс эшләй. Миңә нимәһе оҡшай, беҙҙең атай шулай уҡ күңелле. Мәҫәлән, әсәй ҡайһы бер мәлдә ҡаңғырып китһә, атай Әйе, атай, төркчә аҡылыма килде бер шәй. Ул ҡайсаҡ төр, әйе, Әйе, төрөксә шаяртып ала. һөйләй килә. Шаяртып ала, әсәй ҙә ҡыуана, беҙ ҙә шатбыҙ, барыһы ла тыныслана. Һеҙ бер-берегеҙгә оҡшашһығыҙ, әйбәт. Бөтөн кеше әйтә, беҙ оҡшаш, әммә беҙҙең характерҙар төрлөсә. Әйе. Минең уйлауымса, беҙҙең был донъяға ҡараш оҡшаш булһа ла, беҙ был донъяны төрлөсә күрәбеҙ. Күрәбеҙ. Әйе. Һәм беҙҙең шулай уҡ бер серебеҙ бар, бит, Нурзилә. Ул нимә аңлата һуң? Әйтмәйбеҙ. Һеҙҙең ғаилә кәңәшмәһе әллә советы буламы? Була. Мәҫәлән, Рамазанды ҡайҙа уҡырға бирергә артабан? Был беҙҙең Ул өсөн. үҙе лә һайлай, әммә беҙ барыбер ҙә кәңәш итәбеҙ. Сөнки ун алты йәштә үҙеңә ҡайҙа кем булырға, ул барыбер ҙә ауыр бит инде. Беҙ бөтәбеҙ ҙә төрлө ҡалала инек. Нурзилә Эскешәһәрҙә, мин Өфөлә, Алһыу апай мында, атай эштә ине. Беҙ бергәләп WhatsApp аша шылтыратыштыҡ та дүртәүләп ҡустыбыҙҙы ҡайҙа уҡырға бирәбеҙ? Әллә унынсы класҡа барһынмы тигән конференция үткәрҙек. Әммә барыбер Рамазан үҙе хәл итте, ул артабан колледжға барырға тип ниәт итте инде. Рамазан ул үҙ һүҙле, уның характеры бар һәм ул үҙ Үҙе лә тырыш, маҡсатлы егет. Һәм ул гитарала уйнай, ул үҙе өйрәнде. Гитараһына аҡсаны ул шулай көтөү көтөп, аҡса эшләп, эвет, үҙе миңә кәрәк тип, был да инде уның характерын аса тип уйлайым. Хәҙер быҙауҙарҙы ошо яҡҡа ҡыуабыҙ. Ошо яҡҡамы? Ай, Ә шуға. ҡайҙа ҡыуабыҙ? Ана унда. Туғайға. Урманға. Туғайға, ай. Хәҙер һин ошонда ишекте тотоп тор. Ага. Хәҙер ҡыуып алып киләм. Так. Берәү, икәү. О! Өс, дүрт, биш, алты. Рамазан, мин икәү генә тип уйлаған ул. Улар алтау. Уларҙың исемдәре бармы? Уларҙың исемдәре мына Муйыл, был Жигули, был Мартин, был Бүләк, был Йөрәк. Ә беҙ йәйәү ҡыуабыҙмы ул? Юҡ, Рөстәм, беҙ хәҙер мотоцикл менән уларҙы ҡыуабыҙ. А, матай менән? Әйе. Так. Әйҙә, йүгер, Әйҙә ултыр. ултырайыҡ. Оҡшаймы? Дә. Мына дүртенсе малайыбыҙ Рамаҙан улыбыҙ. Уға мин таянып торам инде. Атаһы ҡырҙа эшләгәс, һәр ваҡыт Рамаҙан, Рамаҙан, әйҙә шуны эшләйек, улым, әйҙә мыны эшләйек, малға алып сығып китәм. Ярай, әсәй, хәҙер эшләйем, хәҙер үтәп ҡуям эшеңде тип эшләп ҡуя инде. Нимә ҡушһаң да ҡулынан килә атаһы һымаҡ. Әле туғыҙҙы бөтөп, Магнитогорск ҡалаһына уҡырға инде. Рамаҙан улыма килгәндә минең беренсе ярҙамсым. Бәләкәйҙән техника менән шөғөлләнә. Бәләкәй трактор һатып алған, шунда бар эште эшләй инде. Утынын да барып тейеп алып ҡайта, бесәнен дә. Әсәһенә ярҙам итә. Мин өйҙә булмағанда ул ирҙәр эшен башҡара инде, бар эште лә. И үҙен хужа итеп тоя башланы үҫкән һайын. Әйҙә, Рөстәм, үт. Да инде. Әсәй, атай, Бар. бына һеҙгә ярҙамсы килде. Әйҙә, әйҙә, беҙгә ярҙамсылар кәрәк. Әйҙә. Әйҙәгеҙ, ярҙам итәм. Һарыҡ ҡырҡҡаның бармы? Юҡ, һарыҡ ҡырҡҡаным булманы шул. Рөстәмгә һәйбәт кенә ҡайсы бирегеҙ. Ҡайсылар бөтәһе лә һәйбәт. Йә, йә. Әйҙә, тигәт. Ошолай. Был һарыҡтың исеме нисек? Был һарыҡтың исеме Рамаҙан. Миша, Миша. Улай түгел, Улай Рөстәм, түгел. бына ошолай. Ошолай. Эйе, ҡулың менән ошолай баҫаһың бер яҡ ҡулың менән, ана шулай ҡырҡаһың. Тирен эләктерә бирмә. Әйҙә. Так. Ошолаймы? Эйе, эйе. О, араһына. Рөстәм, әйҙә тиҙерәк. Һиңә тағын 11 һарыҡ ҡалды әле. Ой, ҡайҙа эләккәнмен икән? Рамаҙан, ә һин нимә эшләмәйң ул? Һинеке яҡшыраҡ килеп сыға ла. Эш еңелдән түгел. Так, иптәш Миша, һеҙгә ниндәй прическа? Проборлымы, проборһыҙмы? Буласаҡ ойоҡ. Көҙгө йөн ойоҡ булмай, яҙғы ғына йөн ойоҡ була. Көҙгө йөн Быйма бара. быйма баҫалар. Ул ҡатыраҡ инде. Нисек? Ҡаты инде, эйе. Ишморат ағай, һеҙҙең тышта эштәрегеҙ ныҡ күп. Ә бына бөтә эштәрҙе лә ғаиләгеҙ менән эшләргә яратаһығыҙмы? Бергәләп эшләйбеҙ инде, бар эште лә. Һайлап тормайбыҙ, ҡатын эше, ир эше тип. Эсен нитмә, Ә, кәрәкмәйме? Был, был түшәк яғала ҡышҡылыҡҡа. Ә, Унан ҡытырға һыуыҡ ярамай. булмаһын өсөн. Ябалаҡтан йөн ал, бүренән май ал, ҡырмыҫҡанан өйөр алып кил, айыуҙан өрк, бүренән ҡурҡ. Әйҙә, тор балаҡай. Әйҙә, хоп. Әйҙә, әйҙә, әйҙә. Әйҙә. Хоп. О. Йүгерҙе. Бына бында ауылда эштәр етерлек, спорт залға йөрөмәһәң дә була. Булған эш һинең кәүҙәңде нығыта инде. Үҙеңә генә китә. Әй, үҙеңә генә китә. Хәҙер бына балтаны ошолай итеп тоталар. Уң ҡул алда, Аһа. һулаҡай Артта. осонда, әй. Һәм күтәргәндә, күтәрәң дә уң ҡулыңды һулаҡайыңа ҡушаң. Аһа. Һәм ошолай төшөрәң. Аңланың? Аңланым. Һин балта тотҡаның бармы? Юҡ, бер ҡасан да тотҡаным юҡ. Һәм бына беренсегә тотаң. Әйе, беренсегә тотам. Әй, Рөстәм, беҙҙең ауылда газ юҡ бит. Тот, тот. Һиңә. Рамаҙан, һин бөтә эште лә беләһең. Ә ҡасан утын ярырға өйрәндең? Утын ярырға мине атай бәләкәй саҡта балта тотторҙо ла, мә, яр тине. Һин ярҙыңмы? Мин ярҙым. Бына Рөстәм, атай менән әсәй беҙгә шулай тәртипкә өйрәттеләр. Аһа. Улар эш ҡушып китәләр, беҙ өйҙә тик ятырға тейеш түгелбеҙ. Ниндәй эш ҡушалар, шуны эшләргә тейешбеҙ. Беҙ ун икегә саҡлым йоҡлау юҡ беҙҙә. Вот. Мин аҙыраҡ күрәм балаларҙы. Ну, аҙыраҡ тигәндә барыбер бер ай буйына мин көнөн дә, төнөн дә өйҙә. Теге бер ай өйҙә булмағанды бәлки әҙерәк теге ҡайтарамдыр ҙа инде. Может, ҡайтармайым, белмәйем уны. Бына бәләкәй ҡыҙым 15 көндән һуң шылтыратһам, алмай торған телефонды. Һөйләшмәй минең менән. Хәҙер ҙурайғас, уже хәҙер һөйләшә башланы. Һиңә нисә йәш? Миңә 7 йәш. Һин мәктәпкә йөрөйһөңмө? Эйе. Ҡайҙа йөрөйһөң? Ну, гимназияға. Ул ҡайҙа ул? Ну, ул Асҡарҙа. А, Асҡарҙа. Был ағасҡа нисә йәш? 100 йәш. Һин кемгә оҡшағанһың? Әсәйеңәме әллә атайыңамы? Әллә. Үҫкәс кем булаһың? Стоматолог. Стоматолог? Тимәк, кешеләргә теш ҡуйҙыртаһың инде. Ҡыҙыҡ. Әйҙә. Бөтәбеҙ ҙә бармы? Ә Рөстәм ҡайҙа ул? Рөстәм! Килә. Әйҙә, ултыр бында. Ә ҡайҙа барабыҙ? Ҡомалаҡҡа. Әйҙә. Ала алаңмы? Бер ҡарарбыҙ. Так, ҡандай? Рөстәм, һин ҡомалаҡ йыйғаның бар инеме? Юҡ, беренсе тапҡыр йыям. Вау! Беҙҙең ғаиләлә күп нәмәне беренсе тапҡыр эшләп ҡарайым. Бынан ҡайтаһың да кәләш алаһың инде, Рөстәм. О, ҡарағыҙ әле. Бына совсем һәйбәт булды. Бына әсе, ҡара әле. Эй, ҡалай матур ғына. Всё, ипләп кенә, ағасты ипләп. Ҡырҡтым. Ура, ҡана, еще берәүе бар. Тағы берәүе. А, күрҙем, күрҙем. Ана шулай хәҙер уратып сығарабыҙ. Бына аҙаҡ таҙартырбыҙ инде. Рөстәм, ҡайтҡас таҙартабыҙ. Рәми Ғарипов, бала булып булмай. Бала булып булмай, тик бала саҡ ҡайтып килә торған ил. Күңел гөлдәреңдең саңын ҡағып, мәңге сафылап, наҙлап торған ел. Һин донъяны яҡын күрһең килһә, бала күҙе менән баҡ уға. Донъя шундай сағыу, шундай ғәжәп, иҫең китерерлек бит донъяға. Ҡояш сыға, сыҡ-сыҡ тип һаман болоттарға һуҙһам ҡулымды. Ҡояш, эй, һин балалыҡ ҡояшым, ғүмер буйы яҡтырт юлымды. Бына шулай атай менән әсәй янында беҙҙең Ынйы генә ҡала, атай менән әсәйҙе ҡыуандырып торор тип уйлайым, ҡыуандыра хәҙер ҙә беҙҙе лә. Эйе. Аллаға шөкөр, беҙ бәхетле. Эйе. Беҙҙең ғаиләлә атай үҙе иң өҫтөндә. Балалар һораһа берәй нәмә, мин әйтәм, атайыңдан балаҡайым һорайыҡ та иң тәүҙә, шунан ни үтәп ҡуйырбыҙ. Эйе, иптәшем һәр ваҡыт Лилия әйтә, атайығыҙҙан һорағыҙ, атайығыҙ нисек уйлап нитә, ризалыҡ бирәме һеҙгә, юҡмы? Ул ризалыҡ бирһә, мин дә бирәм тип шулайыраҡ нитә инде. Дөрөҫ инде, уны шулай тәрбиәләп үҫтергәндәр. Ул да ҡыҙҙарына һәр ваҡыт шул үҙенә тәрбиәне бирергә тырыша инде. Бына, Рөстәм, беҙҙең әбейҙәрҙең йолаһы шулай инде. Тәүҙә ҡатын-ҡыҙҙар аш әҙерләй, беҙ көтөп ултырабыҙ ҙа, хужа кеше ауыҙ итә инде беренсе тапҡыр. Аш тәмле бешкәнме, юҡмы? Шулай итеп, бисмилла. Күмәк булғас, күңеллелер инде. Аллаға шөкөр. Күңелле. Туйҙым. Көтөп тор, Рөстәм, әле беҙҙә һоғондороу йолаһы бар әле. Ҡана бир әле касаңды. Әйбәт. Кеше аша бөтһә, биш бармаҡты алдыр ҙа алмаған өсөн һәр береһенә ошо итеп касаны алып бирәләр. Ҡунаҡтарға. Ҡунаҡтарға. Ҡыҙыҡ. Һә, ашайың инде. Хәҙер ысынлап та туйҙым. Рәхмәт һеҙгә. Һаулыҡҡа һиңә булһын. Һеҙҙең ғаиләгеҙ менән үткән көнөм ысынлап та хәтеремдә ныҡ ҡаласаҡ. Мөмкин булһа, тағы бер ҙә ҡайтайым әле һеҙгә. Һәр ваҡыт ишек асыҡ беҙҙә. Беҙ һине, Рөстәм, көтөп ҡалабыҙ. Алла бирһә, тағы ла кил. Ярай. Әлбиттә кил. Ҡал да ҡуй. Һәр бала үҙ ризығы менән тыуа, үҙ юлы менән бара. Нимә генә тиһәләр ҙә, ҙур ғаиләлә тыуған бала аҡыллы, уңған, үҙаллы булып үҫә. Күмәк ғаиләлә артыҡ бала булмай. Мин быны ҡабат-ҡабат иҫбат итәсәкмен. Әйҙәгеҙ, дуҫтар, йырлайыҡ бергә, иң матур матур йырҙарҙы һайлап ҡына, иң матур йырҙарҙы һайлап ҡына, йәшәйек донъяла һайрап ҡына. Иң матур йырҙарҙы һайлап ҡына, йәшәйек донъяла һайрап ҡына.